Podrías hacer como decir te amo, necesito para decirle a mi novia la satuka, dice. Muy bien, hermano. Entonces, podríamos utilizar el verbo munaña, que significa querer, que también se puede entender como amar, desear, apetecer, entre otros. La conjugación sería munsmawa o munasmawa. Y como tu novia se llama satuka, entonces a la satuka le puedes decir satuka munsmawa. O cambiando, munsmau satuka, con munasmawa lo propio, satuka munasmawa, munasmau satuka. Pero si tu novia se llamara Ramona, entonces dirías ramuka munsmawa, munsmau ramuka, ¿no es cierto? Así te confesarías bien cabal, hermano. Y con nombres aymaras saldría mejor, tal vez, mejor que con satuka y ramuka. Naira munsmawa, munsmau naira, maya munsmawa, munsmau maya. Sin embargo, no nos quedemos ahí nomás, porque podríamos decir te amo, te quiero también al papá, a la mamá, a la abuela, al abuelo, al primo, etc. No solamente al enamorado, a la enamorada, al enamorado, a la enamorada, a la novia, al novio. A la abuela, por ejemplo, podrías decir awicha munasmawa, munasmau awicha. Podríamos incluso adicionar wali delante de munsmawa y munasmawa. Wal munasma, wal munsma. O wal pin munsma, wal pin munasma. Con eso estaríamos transmitiendo el significado de te quiero mucho, te amo mucho. Así que a la abuela le puedes decir awicha, wal pin munasma. Awicha, wal munsma. Así, hermano. Así que ya tenemos la conjugación. Ya puedes decirle en aymara te amo a la satuka. Hilata, a la satuka.